Buangh mbuo muoz-doic oc. Ih hnoi se 2 hlaax 20, gaengh zaangv hnyangx, janx nyei 2020. Yie aengx ziux norm clip faaux naaiv guaix YouTube daaih bun mbuo mienh muoz-doic gorngv taux ndo wuov mbuo loz-dangc mienh nyei saeng-wangc hnoi an jienv naaiv YouTube bun mbuo yietc zungv mangc oc. Naaiv yie zungv maiv haih camv. Mbuo gan zengv wuov sou ninh gorngv daaih oc. Naaiv gan zengv sou ninh gorngv daaih mangc gaax mbuo mienh muoz-doic meih mbuo yiem meih mbuo nyei dorngx, ninh doix yie mv deix maiv doix oc. Hnangv nyei hnoi norm clip wuov yie ziux norm wuov, mbuo muoz-doic haaix dauh mangc buatc liuz, gorngv taux buatc yaauc nyei, nongc duqv zuqc nyei nor se mbuo gan zengv nongc, nongc maiv zuqc nor mbuo guangc wuov. Aengx mangc liuz buatc haiz oix nyei nor siev zengv duqv gauh fiqv zaqv norm like bie, aengx caux zengv share norm clip, chia sẻ norm clip daaih bun mienh muoz mangc camv deix hiuv duqv se mbuo nyei fingx dangc nyei wuov saeng-wangc hnoi se ninh se dongh haaix norm hnoi oc. Haaix norm hnoi mbuo nongc duqv, haaix norm hnoi mbuo nongc maiv duqv nor se mbuo mangc liuz norm clip nor se mbuo hiuv duqv aqv. Hnangv cingx taux meih mbuo mangc dongh buonv sou. Naaiv mbuo mienh muoz-doic mangc naaiv oc. Nyei hnoi, hnoi yie gorngv norm clip wuov se wuov fingx Zioux nyei caux fingx Siaaux nyei, se mbuo se nongc dongh deix oc. Nongc naaiv naaiv oc. Aengx ih hnoi norm naaiv se yie gorngv taux ndau wuov mbuo loz-dangc mienh nyei, mbuo gorngv ndau wuov saeng-wangc hnoi. Gorngv taux mbuo loz-dangc mienh nyei saeng-wangc hnoi se mbuo se wuov hmz hnoi oc. Hmz hnoi se mbuo loz-dangc mienh nyei saeng-wangc hnoi. Hnitv da'yietv dongh nor, toi zueiz zeiv norm mbuo zungv nongc duqv oc. Dongh nor hnoi naaiv zeiv, yie gorngv dangh zeiv se zuqc nauz, cauv zuqc ngongh, yienh zuqc ndie-maauh, mauz zuqc toux, fai se gorngv zuqc maaih namh, zaanh zuqc juv hungh, zuqc gu hungh, zeix zuqc naang, hmz zuqc ngongh. Gorngv dorngc mingh, norm hmz se zuqc maaz oc, meic se zuqc yungh, sien se zuqc mbing, youz se zuqc jai, futv se zuqc guv, hoix se zuqc dungz. Naaiv mbuo maaih 12 dauh ga'naaiv yiem naaiv. Ninh leiz ninh maaih 12 hnoi yiem naaiv oc. A'cangv yie gorngv norm toi zueiz zeiv norm naaiv mbuo nongc duqv oc. Loz-dangc mienh, yungz zueiz cauv nongc duqv, saeng zueiz yienh nongc duqv, nor baaic zueiz mauz nor se mbuo nongc maiv duqv oc. Nor daix zueiz zaanh nongc duqv, guen zueiz zeix nongc duqv nor hnoi. Wangc zueiz hmz, nor naaiv se mbuo ndo wuov loz-dangc mienh nyei saeng-wangc hnoi se hmz hnoi. Naaiv oc, zuqc maaz. Suei zueiz meic nor, naaiv mbuo nongc maiv duqv, naaiv se loz-dangc mienh. Baengc zueiz sien nor, sien hnoi loz-dangc mienh mbuo nongc maiv duqv. Feiv zueiz youz nor mbuo nongc maiv duqv oc, nor hnoi naaiv. Aengx koux zueiz futv nor mbuo nongc duqv. Taux naaiv sou nor zutc zueiz hoix nor naaiv mbuo nongc maiv duqv oc. Yietc nyungc fingx mbuo maaih yietc nyungc hnoi nongc duqv, maaih hnoi nongc maiv duqv. Hnangv nyei hnoi yie gorngv yiem wuov norm clip mbuo loz-zioux mienh nyei saeng-wangc hnoi. Dongh norm naaiv baaic zueiz zeiv mbuo maiv nongc, naaiv loz-zioux oc. Yie aengx gorngv nzuonx diqv dien loz-zioux mienh nyei daaih bun mbuo aengx jangx zengv. Baaic zueiz zeiv mbuo maiv nongc, daix zueiz cauv nongc duqv, guen zueiz yienh nongc duqv, wangc zueiz mauz. Naaiv oc, loz-zioux mienh nyei se mauz hnoi se saeng-wangc hnoi. Suei zueiz zaanh nongc maiv duqv, baengc zueiz zeix maiv nongc, feiv zueiz hmz maiv nongc, koux zueiz meic nongc duqv, zutc zueiz sien maiv nongc, toi zueiz youz nongc duqv, yungz zueiz futv nongc duqv, saeng zueiz hoic nongc duqv oc. Naaiv se loz-ziouc mienh nyei caux loz-siauc mienh nyei. Naaiv a'ciangv yie gorngv mbuo loz-dangc mienh nyei saeng-waanc hnoi naaiv se mbuo liemh nzoih yietc zungv mbuo ziangx nzengc oc. Naaiv meih mbuo mangc naaiv oc. Da'yietv, zeiv, toi, zeiv mbuo nongc duqv. Da'nyeic nyei ndau maaih zengv fiev norm junh-junh nor naaiv, yungz zueiz cauv nongc duqv, saeng zueiz yienh nongc duqv, baaic zueiz mauz maiv nongc, daix zueiz zaanh nongc duqv, guen zueiz zeix nongc duqv, wangc zueiz hmz nongc duqv, suei zueiz meic maiv nongc, baengc zueiz sien maiv nongc, feiv zueiz youz mbuo maiv nongc, koux zueiz futv nongc duqv, zutc zueiz huaaix mbuo maiv nongc oc. Yietc fingx mienh se mbuo maaih biaa hnoi mbuo maiv nangc oix nongc zoux sic zoux gong. Gorngv zuqc aqv, dongh norm hnoi naaiv, norm baaic nyei hnoi naaiv mbuo fiev zengv ndau naaiv, mbuo maaih norm jaax maaz nor naaiv. Da'yietv, da'nyeic nor suei, suei nyei hnoi mbuo maiv nongc, yie jaax maaz naaiv, baengc nyei hnoi mbuo maiv nongc, feiv nyei hnoi mbuo zungv maiv nongc, caux zengv zutc nyei hnoi mbuo maiv nongc oc. Aengx mv deix nongc duqv, toi nyei hnoi nongc duqv, yungz nyei nongc duqv, saeng nyei nongc duqv, daix nyei nongc duqv, guen nyei nongc duqv, wangc nyei nongc duqv, caux koux nyei mbuo nongc duqv oc. Naaiv deix se ndau wuov mbuo nyei saeng-waanc hnoi caux zengv hnyangx lorh haaix, hnangv mbuo mangc hnyangx zoux biauv lorh haaix, zoux cing-jaa lorh haaix. Guonv ih zanc nor se lungh ndiev mienh maaih deix zungv ndau wuov, ninh mbuo zungv nquaai deix aqv. Dongh naaiv oc, hnangv mbuo loz-dangc mienh, mbuo oix zoux biauv bun ninh gorngv ndau wuov saeng-waanc hnyangx nor se oix zuqc 5 hnyangx ninh cingx daaih, 5 hnyangx ninh cingx daaih ndau wuov wangc. Se gorngv taux mbuo maiv nongc naaiv nor, mbuo nongc deix buo norm zungv duqv. Ih hnyangx naaiv zeiv hnyangx oc, gaengh zeiv hnyangx naaiv, ih hnyangx zungv yaauc, yungz cauv zungv yaauc, yienh zungv yaauc oc. Mv deix naaiv se ndau wuov yangh likc maaih nzengc aqv. Maaih nzengc da'faanh se mbuo hiuv duqv mv deix nor se wuov yangh likc nor se mbuo haih nongc haih lorz duqv aqv. Naaiv se yie gorngv i norm, mv deix gorngv ih hnoi mbuo loz-dangc mienh nyei wangc hnoi, haaix norm hnoi mbuo nongc duqv, haaix norm hnoi mbuo nongc maiv duqv, daaih an zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo liemh nzoih muoz-doic mbuo haaix dauh zungv duqv buatc oc. Naaiv se gan zengv nor se ninh se maaih camv nyungc fingx mbuo nongc. Guonv se ih hnoi naaiv yie gorngv taux loz-dangc mienh hnangv, weic zuqc mbuo norm, yie mbuo norm dorngx naaiv orqc, mbuo naaiv se maaih loz-dangc mienh camv qiex. Liuz nor se mbuo yietc zungv haaix dauh duqv buatc liuz nor se meih mbuo fingx dangc, meih mbuo loz-dangc mienh nor se meih mbuo se hiuv duqv se haaix hnoi mbuo oix nongc, haaix norm hnoi mbuo maiv oix nongc. Hnangv da'beiv mbuo dongh gong fai mbuo zoux cing-jaa, mbuo mangc hnoi daaih nor se dongh mv buoqv naaic se mbuo oix zuqc hiuv duqv. Hnangv a'ciangv ndaangc video nor yie gorngv taux mbuo muoz-doic duqv buatc liuz, haaix dauh duqv buatc liuz norm clip nyei, mbuo mv gorngv mienh lunx mienh, mienh gox mienh, da'faanh haaix dauh hiuv duqv nyei nor meih mbuo buatc liuz mangc gaax yie naaiv yie gorngv daaih caux meih mbuo nyei doix maiv doix oc. Gorngv taux aengx doix fai mv doix nor yie aengx oix meih mbuo caan jaa deix fiev i norm nzaangc an cingv ndau ga'ndiev video ga'ndiev daaih bun yie yaac aengx caux zengv liemh nzoih yietc zungv haaix dauh duqv buatc nyei nor se duqv hiuv duqv se ninh se doix maiv doix daaih se mbuo aengx zoux yietc norm clip daaih bun ninh aengx yaauc deix. Naaiv yie gan zengv wuov sou gorngv daaih se baav ninh zungv maaih norm baav dorngx ndiev aengx peux diqv dien mbuo muoz-doic nyei, fai maiv peux nor zungv ndau wuov aengx gauh faix yaauc oc. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor se siev zengv like norm, aengx caux zengv ndau wuov subscribe norm Iu-Mienh naaiv, hoc daaih yie ziux duqv haaix norm clip yaauc nor duqv zuqc nor se mbuo liemh nzoih yietc zungv mbuo aengx duqv mangc oc. Laengz zingh camv, bye bye.